Dentro de unha foresta de neve está o pobo de Vilaquet. Os habitantes o que preparan o Nadal con delicia sin igual. A quen de Vilaquet o Nadal encantaba, pero o Grinch non o soportaba. Non nos reímos, sempre ansiados, gústanos estar amangados. O diabo de corazón, unha explicación. Non pode ser, outra vez en Nadal, esta xente non entende. A donde? Xa está ben de panxoliñas, odio o Nadal. Adoro o Nadal, compras, compras de mis compras. Eu tamén o adoro, pero xa gastamos moito, querida ver a lista. Mamá, listo, lúas preciosas mercamos. Que me falta? Nenas, donde estades? Nenas, que queredes para o Nadal? Non creedes que é demasiado? Eu non quero nada. Eu tampouco, estades mercando moito. Neso consiste o Nadal. Oh no, outro Grinch da vida. Creo que é contaxioso. Vou dicir ao alcalde. Bo Nadal, alcaldes. Nenas, que os ocorre? Parecedes molestas. É que os nosos pais non nos queren decir quen son os Grinch. Deso non falamos, odian o Nadal, non compran, non consumen, é mellor que se esquezades. Se son parte de Vilaquén, hai que combinalos. Mamá, podemos convidar aos Grinch? Nenas, que os ocurre? Va sendo hora de ir pa casa. Que teñan felices festas, que teñan felices festas, que teñan felices festas, unha noite feliz. Hola, rapaces. Hola, rapaces. Hola, nenas, a onde ides? Imos combinar os Grinch. A pasar festas con nós. Aquí, en Vilaquén. Estades todas! Os Grinch aborrecen o Nadal e a todos nós. Só porque pasamos as festas mercando, xa esquecemos o que é Nadal. Ide con nós. Axudádenos a convencelos. Eu só vou para demostrar que non lle teño medo aos Grinch. Eu tamén vou. saber nada de vós, nin das vosas compras. Hola. Descade de aquí. En serio, por favor. Recordade que vos imos esperar pa cea. Cidadán de Vilaquer, eu avanzo que estamos todos reunidos. Xa está todo listo para a cea. Nenas, vide, sentadvos. Non, papá, estamos agardando por os Grinch. Por que? Por que os convidastedes? Vamos tragar da festa. Xa chegaron para os que tal chorar. Que ben! Vosotros non podedes estar aquí, o Nadal é solo para os de Vilaquer. Aquí non podedes estar aquí, sin agasallo. Así non se pode festexar o Nadal sen agasallos. Si, eso se trata de tamén o de Nadal. E nós. Agasallos, agasallos. Agasallos, agasallos. Saben onde van a levar todas esas caixas feitas? Todo o que mercan esta noite. Está liso, liso. Esta vez terán que pagar. Un zorrón moi xeado, os Grinch foron máis malvados. A la linda noite boa quixeron quitarlle o boa. A esa fermosa noite máxica quixeron cortar a tráxica. Ninguén disfrutará e po gaiteiro chorará. Cando vexan as súas plasmadas, a vila quedará pasmada. O Nadal quere reventar e a festa rematar. Cidadán de Vilaquer, hoxe é Nadal e imos festexar. Pero que pasou? Onde están os agasallos? E as luces e os adornos? Onde están? A miña bici. O meu coche. Nenas, vós tedes a culpa de traer os críos. Volcar a vosa casa, este ano non hai Nadal. Ja, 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 xa o conseguimos. Este ano non hai Nadal. Como? Que pasa? Estou cantos? Pero se nós temos os agasallos, ahora que celebran? Os niños tenían, algo non comprendían. Menos comer e agasallar tamén se pode festexar. E ofrecémosvos a nosa amistade.